Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sinkhani yoti tifusanana numafunso koma kupatsani flow to tell your story. Kunduna kwanu dziko la Malawi, Malawi 21 million, Malawi 21 million. Mukwatumikira motani komanso between kunduna kwanu sona imene apereka president ndi budget imene apereka anduna za finance kuti ziyankhe mafunso amene Amalawi akhale nawo. Mukamaliza statement yanuyo tonjezeraponso zina zipiti nkalakiraki kuti bwanjinso mutakhudza madera awa kenako mutenganso mafunso ochokera kwa Amalawi. The floor is yours. Zikomo kwambiri olemekezeka anduna athu Honorable Moses Kunkuyo. Moni kwa Amalawi onse amene mukutionera komanso mukutimvera. Tathokoza kwambiri kuti madzulo ano mwatilandira nyumba mwanu, mwatilandira pa khomo panu. Ndiyamike kwambiri inu anduna apokoza program imeneyi kuti ngati kunduna za umoyo tifotokoze kwa Malawi kuti kodi ntchito za umoyo ziyenda bwanji Malawi muno. Olo kuti kodi itaenda bwanji kuchoka 2020 mene achakwera anakhala pa mpando kutumikira dziko lino kuti sankhe nafe ngati nduna kufika pano 2025. Kodi kwachitika zotani, ma challenges akhala otani, komanso chitsogolo ndichooneka bwanji. Ndiye ndiyamike chifukwa ndi mwayi waukulu kwambiri, mafunso salepheradi kwa Amalawi ambiri. Koma ifeyo kunduna za umoyo chachikulu chimene timachiona chonena kuti pafupi president athu amakamba za Malawi 2063 agenda vision yoti Malawi akhale wotukuka, Malawi akhale wodzimira pa yekha. Koma kuti zimene zija zitheke, nkhani ya za umoyo ndi nkhani yofunika kwambiri Malawi muno. Ndiye chifukwa chake pofuna kukwaniritsa masomphenya amenewa ndithu tiyamikire ya president athu chifukwa cha madongosolo osiyanasiyana amene akhazikitsa kunduna wa za umoyo. Choyambirira timafuna tiyamike kwambiri kuti kuyambira chaka chatha kufika chaka chino ndalama zimene zikuperekedwa pa nthawi ya budget kunduna wa za umoyo zimakhala ndalama zambiri kwambiri. Inde sizingakwanitse kugula china chilichonse, komabe taona kuti ndithu tasuntha kwakukulu kuchoka kumene tinaliko ndi pamene tikufika pano. Komanso tukamba za budget yomweyo olo budget ya mankhwala. Inu anduna mudziwa kuti nkhani ya mankhwala ndi imene makhala mkamwa mwa Malawi. Akapita kuyayi ife anati tikagule ku pharmacy yayi ife mwakuti ndi nkhani ya mankhwala ndi nkhaniso imene imakhala yofunika kwambiri. Chifukwa chake tuyamikira kuti chaka chino budget imeneyi ayi ndithu ationjezerako choka pa 36 billion kufika pa 42 billion. Ndithu ka percentage kogwirika bwino kamene ationjezera. So ndikamba ma program angapo amene ali ku nduna wa za moyo kwathuku zochitika zambiri. Koma malingana ndi health strategy yathu imene tugwisa ntchito pano imene namba 2023 idzafika mpaka na 2030 ndingowunikira Malawi kuti pamene popo zofunika kwambiri ndi chani. Pamene popo tinaonikirapo zinthu zingapo. Choyamba tinawunikira kupezeka kwa zipatala. Babwana president anatiuza kuti safuna Malawi mayi mwana ologogo aziyenda kuposa makilomita 5 kuti akapeze chithandizo china chilichonse. Koma tuyankhula pano anduna kuti maderabe ambiri anthu akanavutika amayenda ena 10 kilometers ena 15 kilometers ena ulo 20 kumene kuti akapeze chithandizo. Ndiye mungoganiza timakamba za uchembere wabwino mayi woti ali oyembekezera kuti apita akapeze chipatalo akapeze chithandizo kuyenda mtunda utali zimakhala zovuta. Komanso madera ena nkovuta ndithu itokhala 5 kilometers koma chifukwa cha misewu yake mwina nkumapiri kuminyala zimakhabe zovuta. Ndiye nkhani inali ya infrastructure kuti odi nkhani ya zipatala tipange bwanji. President athu achakwera atangobwera kumene anatiuza kuti titapanga ma plan road map kupanga kafukufuku Malawi yonse ino. Kunduna kwathu titi ndi mapo ya Malawi yonse ino timadziwa pamene pali chipatala chathu, timadziwa kuti kodi chipatala chinacho kuti munthu kachipeze kumenda mtunda bwanji. Ndiye titachita fukufuku amene jana apezeka kuti Malawi muno timafuna timange at least zipatala ting'ono timene timaticha ma health post ofunika timange 900 Malawi yonse ino. Cholinga tichepetse maulendo amene anthu amayenda kuti akapeze chithandizo. Tikati health post ndingofotokoza health post ndi chipatala ndithu choti amapita vana amapitanso akulu. Kumakhala under 5 komanso azimayi olo maternity amakapeza kumeneko. Komanso makhazi osiyana-siyana oma ART amapezeka kumeneko. Olo ma vaccine amene katemera wa vana amapezeka so kumeneko. Ndiye ndikachipatala ndithu kogwirika.
ndiye program imeneyi inayambika ndithu nduna muli apa tiyamike kwakukulu chifukwa cha mapartners athunso amene anabweramo poyankhula a state president anena kuti pafunika zipatala 900 koma zipatala 900 ezo tinapemphaso mapartners akufuna kwabwino kuti tithandizeni ife tizikuwuzani kuti pakuti pafunika chipatala inu mukatithandize mukamange pamenepo akamanga chipatalacho ife aboma ndi amene timayikamo ogwira ntchito mmenemo so pa zipatala 900 paja ndikukhulupirira kuti panopa munatiyandika chama 190 200 tikayikaponso zimene atithandiza mapartners ndifuna ndiyamike panopa kuti a Global Fund anatithandizira, a Red Cross anatithandiziraso, a JTI anatithandiziraso, a Press Trust nawonso anatithandizira kusonyeza kuti pali mabungwe ambiri amene nawonso akugwapo pa nkhani imeneyi yofunika kuonetsetsa kuti zipatala zikhale pafupi ndiye nkhani yoyamba inali zimenezo ya zipatala. Tiuona zipatala zimenezi za community level tinene kuti za level ya kumudzi pamabweranso level yachiwiri imene makhala ngati district hospital imene mapezeka boma lililonse. Kumeneko timaona kuti kodi ma district hospitals mwathu zinthu zili bwanji. Ma district hospitals athu chachikulu anduna muli apa chimene chinativuta kwambiri nchonena kuti zipatala zathu zambiri zidamangidwa nthawi ya Malakongwe Sipate nthawi ya Ngwazi koma panalibenso maintenance budget ndiye mukaona kuti zambiri zimakhala mu condition yokhumudwitsa, masilinga anagwa, mawindo anaphwanyika, zosakhala bwino so program imeneyi titadandaula kwa president kuti tsopano nkhani imeneyi tingapange bwanji tumanga zanyuwani kuti nanga zakalezi ndiye tiyamikeso kwambiri chifukwa cha program imene inabwera ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera, program ya maintenance rehabilitation imene ndithu inayambika kale. Anduna ningokupangani challenge kuti mwina mukapeza mpata mupite mukaone chipatala cha Tcholo mutoganza kuti mwina chamangidwa mwezi watha panopa chinakongola kwambiri chipatala cha Tcholo chifukwa cha program imeneyi. Ndiye ndalama zimene zimati zikafika pa district council amakhalirana pasi kukoza kwa district hospital ena chifukwa ndalama zimakhala zambiri ena amalanda 1.2 billion ena zimafika mpaka na 2 billion ndiye zimakhala ndithu ndalama zochulukirapo ndithu ndiye mukaona kuti enaso amangaso ma maternity wing ma health center amtali for example ku Baraka uku amanga health center yokongola kwambiri budget usiku yamakono kugwisa ntchito ndalama zake zimenezi ndiye ndi budget line imene ndithu yothandizira koopsa kunkhani ya zaumoyo komanso kuonetsetsa kuti zipatala zathu zizikhala mu condition yabwino. Cholinga timafuna kuti patient wathu tizimsamalira bwino pamalo abwino komanso ogwira ntchito mchipatalamo nawonso akamagwira ntchito yawo azigwira ntchito momasuka. China chachitatu chimene ningakambepo chimene chichofunika kwambiri ndi nkhani ya anthu ogwira ntchito mchipatala. Anduna mmaona ndithu anthu akhala odandaula tikapita chipatala 6 koloko mama komosa tiona mpaka na 10 koloko chifukwa nzere mwina ndi wautali mwaona koma chimene chinachitika nchonena kuti mmene timabwera ogwira ntchito tinandivaka serenti yoti almost mwina 70 to 60%. Ndikati 70% ndiyoti pamene pamafunika kukhala anthu 10 olo ana mwino 10 kama clinicians 10 ndiyoti pamangopezeka atatu 7 palibe. Ndiye tiyamikeso kwambiri chifukwa cha program ya boma imene inapanga polemba ntchito anthu ogwira ntchito zosiyana kulana mwino kuli ma clinicians madokotala amene akulabu aku x-ray ambirimbiri. So ifeyo uchoka pa 2020 imene analowera Chakwera kufika 2024 anthu amene talemba 22,184 zimene zoti sizidachitikepo ndipo izi zasintha machitidwe a zinthu kwakukulu m'Malawi muno. Iziso zinathandizira kwambiri anduna mudziwa kuti ngati dziko tinakumana ndi zokhoma tinapeza covid titachoka pa covid kunali manamondwe amenenso anaononga zipatala zathu komanso anavulaza anthu ambirimbiri pajaso koma tinalinso ndi cholera outbreak imene inativuta kwakukulu komanso paja kunali polio imene inativuta kwakukulu. Nkhani zonsezi zimafunika kuti pakhala anthu ambiri ogwira ntchito. Polio anduna muli apa tinafunika kuti tiyipatse katemera ana almost 10 million m'Malawi muno koma zinatheka ndithu chifukwa kuti zitheke chifukwa cha anthu amene tinalemba tinachotsanso kwambiri anthu amene timati ma community workers. Ma community workers anduna ndi ma HSA athu komanso pali ma community midwife assistant, ma community nursing assistant amenewa amakhala ndithu kumudzi anduna sakhala mtown amakhala kumudzi kumene kujako. So ngati nthawi ya kolera anayenda mudzi ulina uliwonse m'Malawi muno. M'Malawi muno anduna ndiyesa tili ndi midzi almost 49,000 ndiye kuti mudzi ndi mudzi kuyenda kuona kuti kodi kunoko ana osadutsa zaka 5 ndangati
aliyense alandire katemera. Ndi ntchito ija inatheka ndithu chifukwa chake muona ngati pano chaka chino kolera sanativote kwambiri, chaka chinonso nkhani ya polio ndioti ayi zikhala ngati zili mchimake. Izi zinatheka chifukwa cholemba ntchito anthu amenewa. Ndikuonjezanso ndili pomwepo kuti tiyamikeso kwakukulu kuti dzanadzana la nduna atipatsanso authority ndi imene kuti aku treasury ndi department of human resources amakupatsani kuti inuyo takupatsani authority mwayi oti mulembe ntchito. Tikukamba pano poti tilemba ntchito anthu almost 6,700 ndifotokozere pamenepa pali magulu awiri. Gulu loyamba nduna kwathu kuti kakamba za anthu ogwira ntchito, pala anthu ena oti anapanga upgrade. Ukati upgrade ndi kuti unalowa uli certificate kandi ya nursing koma pawekha wadzithandiza nkupeza bachelor's degree ndi kuti wapanga upgrade. Kaonali ndi bachelor's ndi kuti munapeza masters. Ndi kuli gulu lambiri limene apanga upgrade koma anali level yomweja ndikuti sitimalabadira kuti kodi munthu adzionjezera bwanji maphunziro. Zimenezo sitimayang'anira munthu ndo amangokhala level imodzimodzi. Zimenezi zimapanga demotivate anthu ogwira ntchito. Ndiye tiyamike kuti authority imene atipatsa pano ndiye kuti anthu amene watsopano pali mpata pali mwayi oti tikayitane kuma interview ino simunapanga upgrade abwani tikuma interview tikufunseni mutikhutitsidwenso kuti ifenso tikhutitsidwe kuti ayi munthu uyu wathuyu wapangadi upgrade ndiye kuti tsopano akhale pa level olo grade yofunikira. Gawo 1 limenelo. Gawo 2 ndiye ndilolemba tsopano annual amene angofuna kuti apanga apply tsopano kuti alowe mu system zimene zichitikaso. Gawo 3 pomwepo ndina ma promotion omwewa ena amachitikabe ma district council. Chifukwa cha decentralization mphamvu ku anthu maboma makhaso nawonso amapatsidwa mwayi kuti anthu panga promote andakapanga promote uja ndiye kuti amachitaso create room chifukwa ngati wapanga promote choka pofika apa ndiye kuti apa palibe munthu ndiye kuti pamakhala mwayi kuti anthu ena atani asokelere alowe mmenemu. Chifukwa chake anduna pena maona kuti ma advert athu kuti funa tilembe anthu pena zimapeza kuti ayi Lilongwe district council pena Dowa district council ndiye mwina anthu pena services kuti kodi bwanji zodzera ku local government. Koma izizi nchifukwa cha decentralization policy imene ifeyo ngati dziko timatsatira koma zimenezi zotithandizira kwambiri. Gawo lachitatu limene ndingakambepo lofunika kwambiri ku nduna wa zaumoyo ndi gawo la mankhwala. Gawo la mankhwala anduna ndiye kuti sitingalephere kukambapo za Central Medical Stores. Ndiye Central Medical Stores ambiri makhala nkamwankwama kodi ku Central Medical Stores zikukhala bwanji nthawi zonse angotale ni ngongole nthawi zonse ayi ndalama sizikwanira zochitika ndi chani kumeneko. Kumeneko anduna nafuna kuti ndifotokozere bwino kuti mwina anthu tizidza kuti kodi mavuto a Central Medical Stores amakhala ngati sakutha chifukwa chani. Ndimafuna ndifotokozere kuti anduna ife amene timabwera ola chakwera amene amabwera mboma ku Central Medical Stores tidapeza ngongole za 19 billion kwacha. Ngongole imene naliko yoti katundu anatengedwa kale koma sanalipire katundu ameneyo tinayipeza ngongole ya 19 billion. 19 billion anduna ndi ndalama zambiri kwambiri zimenezo. Komanso number 2 tinapezanso mankhwala ena amene ali kumeneko koma oti anapanga expire kale okwaniranso 8 billion. Chimene chimachitika chonero kuti mankhwala ena amagulidwa mopanda plani kuti munthu kugula mankhwala 4 billion kwa mankhwalawo sizingatheke kuti olomalamulo timwe asanapanga expire ayi sizingatheke. Ndiye panali mankhwala ngopanga expire 8 billion anduna tsono muphatikize 19 plus 8 billion ndi ndalama zambirimbiri koma ndi ngongole imene tinayipeza ngati boma. Koma poni ngati boma chimene mwapeza mmachilandira ngati boma kumapitabe chitsogolo. Tiyamikire kwambiri kwa president athuso amene sanalekerere kuti yayi poti ena anaononga ndiye kuti ife tingozisiya basi aziona ayi boma siliyenda choncho. Tiyamike kwakukulu a president athu Dr. Lazarus Chakwera amene ayesesa ndi kunduna za finance kupanga support Central Medical Stores. Tukamba pano ndalama almost 30 billion anayipereka ku Central Medical Stores tuli capitalize kuti akhale kobe ndipo yambira zakalezo tufuna tipange sota kuti nanga singongole ndi ngongole ya boma ilibe kanthu kuti inachitika nthawi ya ndani ayi boma silikhala choncho koma natipanga be capitalize 30 billion Malawi kwacha imene takhala kugwiritsa ntchito koma mavuto sanathebe mavuto akadali ambiri. Nchifukwa chake muja ndinayambira koyambira muja kuti tiyamike chaka chino kuti atikwezeraso budget ya mankhwala ofika pa 42 billion zimene zithandizireso kwambiri ku nkhani yopititsa patsogolo nkhani ya zaumoyo.
mopitiriza anduna ningofunanso tikambepo mwina mapulogalamu awiri atatu amene tinapanga introduce kunduna kwathu pofuna kuti makamaka ntchito za umoyo zizipita patsogolo komanso pofuna kuti ndithu ogwira ntchito athu azithandizika, mapeshenti athu azithandizika, komanso zipatalazo ziziona kuti zikapange bwanji. Pali zinthu zingapo zimene tapanga. Wani kaka tinapanga introduce imene tikuti direct financing ya facility. Olemekezeka iyite mwachidule ndi ndalama imene mapita direct kuchipatala. Dzulo nali ku Blantyre ku Bangwe, olemekezeka ndi kumpemba. Blantyre yapindula nawo pa program imene. Dzulo ku Bangwe a chairman a health committee, chipatala chilichonse timachika committee, cheya amakhala wakumudzi, amasankha ndafumu, then amagwira ntchito ndi anthu athu. Cholinga timafuna pakhale ubale wabwino pakati pa kugwira ntchito chipatala ndi mudzi menali ndi amakhala ndi komiti imodzi. Ndi ndalama imeneyi imapita straight kumeneko, koma sifikira m'manja mwa dokotala wathu, ayi imafikira m'manja mwa komiti imeneyi. Abangwe dzulo la amandiuza fumu kuti amayi ife tizilandira 15 million kwacha every quarter, meaning mwezi uliwonse azilandira 5.3 million kwacha. Izi ngopita direct kubangwe, akubangweko azikhala pasi kuti wadi ndalama iyi yabwera tipange bwanji. Cholinga sitimafuna kuti azifika pajapo zingwiratu nkusowa zochita kakasi ayi koma kuti nkhani ija kuti mphamvu kwa anthu kuja decentralization ija ife tifuna ifike ndithu mpaka na kumudzi. Nchifukwa pali kapakeji kamene kakapadera kuti kazipita straight pa health center nkumakaona pamenepo kuti kazikathandizira. Moti program imeneyi panopa ma district amene tiyamba nawo kale Kurumpi ndimene tinayambirira chaka icho koma tayikapo Rumpi, Mchisi, Blantyre, Chikwawa, Sanje, Balaka, Dedza, Kasungu, Lilongwe, Salima, Machinga, Chitipa ndi Nkhotakota. Tizipatala mmenemu onse kuti azilandira ndalama zofanana. Ndalama zimene ndithu tayikhazikitsa papa panopa zingati 500 million. Koma tiyamikeso kwambiri kuti titafotokozana ndi mapartners athu nkuona mtima vuto timene timakhala ma health center kuti kodi nangazidikira kuphiri adikire kuti ayi anagwirizana nafe ndetu kugwira ntchito limodzi. Health Service Joint Fund ali momwemo, UNICEF ali momwemo, AMREF ali momwemo, Partners in Health nawonso ali momwemo tugwira limodzi ntchito imene iyi. Ina imene tulimbikitsa olemekezeka muli apa mmalo moti ndalama sizikwana pa chipatala. Pano tinamba program yoti zipatala zambiri muone makamaka district hospitals atsegula ma paying ward. Chimene tuchiteje nchonena kuti pachipatala paja ngati Kurumpi ali nacho, ku Kasungu ali nacho, madera ambiri atsegula ndithu ma paying ward. Kumene koko apangira kuti pali anthu ena oti amafuna beka privacy. Mankhwala ndi omwe aja timamwatonse limodzi, equipment ndi yomwe ija, x-ray ndi yomwe ija, osalipira yomweyo, olipira ndi yomweyo. Koma kungoti pali anthu ena amafunika ndibe ndithu amafuna ka privacy kuti ayi ine mtandifunako kamalo kabwino bwanji. Ndiye zimene zitulimbikitsa chifukwa kamene tizitoleranso kumene kuja kazithandizira kuti zina ndi zina zizipezeka pa chipatalapo. China olemekezeka chimene ndingafune ndikambepo ndi kuonjezeranso kwa ndalama zopita makamaka kukatemera and preventive. Koma leo kuno timakhala tukamba muja timakamba nkhani za COVID, timakamba nkhani za polio, timakamba nkhani za kolera, mukaonetsetsa matenda osaja ngopeweka. Siwo tiso tizivutikana nawo ngopeweka. Ndiye pano tulimbikitsa kwambiri imene timati promotive and preventive health. Kuti tisavutikenso ngati dziko utaya ndalama zambiri mbiri foti munthu wadwala koma kunthenda yopeweka. Koma bwanji tilimbikitse zopewazo, tilimbikitse zakatemerazo, ndiye kumene kuso panopa ndalama zonjezekera from 1 billion to 2 billion. Cholinga tofuna kunena kuti ana athu azitetezeka ndi makatemera. Makatemera ena ngati apapa timapereka katemera wakolera. Munaona olemekezeka ine nali ku Balaka ukathandizira ntchito zimenezi za kupereka katemera amene wakolera. Cholinga nchonena kuti kupewa kophwekako usana nkuchiza. Kuchiza kumadula usana ndi kupewa. Ndiye zimenezi olemekezeka ndi zinaso zimene tulimbikitsa kwakukulu. Ina mwina ndisadafike poti ndi imekaye olemekezeka ndi nkhani ya kupezeka kwa ma specialist services Malawi muno. Takhala tukamba nthawi yayitali kuti pali matenda ena ambiri amene timakanika kuti kuno tilandire chithandizo.
ndipo mwachisoni amalawi wena amwalira ndithu chifukwa chosowa chithandizo, chifukwa kumalawi kuno mwina tilibe kuthekera, tilibe chipatala chimenecho, tilibe equipment imeneyo, mwina tilibenso madokotala okuthekera kuti angachize nthenda imeneyoyo. Nde inu mudziwa kuti kuli Malawi National Cancer Center imene ndithu inayambika mkanthawi, chinafunika kuti chitatha kalekale, koma chifukwa cha zovuta zina pakatipa chinangoyima. Ndiyamike kwambiri kwa our state president Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha kuyika priority kuunduna wa zaumoyo ngati kuli priority project ndi imene kuti tinamalize National Cancer Center. Tikamaliza iyi ambiri athandizika. Anduna muli apa tukamba panotu mwina tili ndi anthu about 400 amene adikira kuti munditumizeko ku India, ena munditumizeko Tanzania, kumene kuli kodula sitingakwanitse ayi. Ndiyeno iyi ndi ikhala thandizo lalikulu. Ndikukamba pano olemekezeka anduna ndi amalawi anzanga ndikulimbikitseni zomangamanga zonse tinamaliza china chilichonse. Ma equipment athu aja timati mabankers mmene timakalowamo kuti tikalandire chithandizo mmenemo anabwera ndithu panopa ndi saa 3 anabwera tinayika chilichonse chinatha. Stage ili pano ndiyo tisano kwabwera timu ya madokotala akunja komanso madokotala athu. Anduna ndili pomwepo izizi tinapanga kuti tikumanga muja tinatumiziratu madokotala, manesi, matechnician kupita tukunja ku skulu nawonso kuti akakhale akaphunzire ukadaulo osiyana kuti tikangotsegula padzadzapezeka kuti kulibe munthu ogwira ntchito, koma anthu osaja ambiri amaliza. Ndiyo timene tizitsegula tili ndi staff yokwanira. Nde ichi nchoti posachedwa apa masiku abwerawa ndithu mudzamva anduna kuti aya president akasegula chipatala chimenechi chimene chikhale chothandiza kwambiri m'Malawi muno. Komanso tili pomwepo mapartners athu amene timagwira nawo amatithandiza kumeneko ndoti tayamba kale kukamba nawo kuti chipatala chimodzi amalawi 20 million sichingagwirebe ayi apatayambako, koma ofunika kuti tiyambe china. Ndiye tayamba nawo kukamba kuti tsopano atithandizirekonso kuti tikamaliza ichi papezeke mwayi kuti mwina kunzuzu kukhalenso chipatala china chimenechi cha cancer. Uchitira kuti anthu mtunda ndi wautali asamayendenso mtunda wautali uchoka kuchitipa kukameme udzafika kuno amatangwanika munthu akabwera mwina alibe abale alibe chane zinthu zimakhala zovuta. Ndiye chifukwa chake tifuna tiyambira kale dongosolo limeneli cholinga nchoti ma cancer patients athu asamavutike azithandizika kunzuzu komweko. Pomalizira pempeni olemekezeka mwina polimbikisaso ntchito zimenezi makamaka za ma specialist treatment tayesetsa kuti yayi ma CT scan apezekeko at least ma central hospitals imo anthu asamavutike kwambiri, komanso ma MRI tayesetsa ndithu ndetu Blantyre iliko pa kamusento ilipo pano apanga install kunzuzu MRI. China chomalizira ndidziwa kuti ambiriso amakhala linkamwa ndi ma issue a dialysis. Tili ndi ma patient angapo ndithu Malawi muno ochulukirapo amene ndithu amafunika dialysis services. Pakali pano timalandira ku Blantyre komanso ndi ku Kamusento Hospital, koma dongosoloso tayamba kale cholinga choti ma patient amene pano amachokera kunzuzu ubwera kuno kulilongwe mtunda ndi wautali. Pano tamba procurement processes kuti kunzuzu nakonso kukhale at least dialysis center. Cholinga nchonena kuti izizi is my special services m'Malawi muno at least chigawo china chilichonse azipezeka nazo kuti anthu asamavutike pofuna chithandizo china chilichonse. Niyesa ndilekezere pamenepo anduna zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka. Mujanenene akale kuti mwina pakhoza kukhala pena pofuna kuti mukhoza kufotokozeranso, koma nali ndi mafunso apapa. Pali funso limene lichokera kwa Ationge Gona Mulonga Gondwe. Iwo anafunsa chimene munachitchulapo kuti mukulemba ena ogwira ntchito koma afunsa kuti when are you recruiting the new staff. Ena angonena kuti ine mchimwene wanga anakhala ku Queens 24 hours osamupanga attend. Ndikukhulupirira kuti zimene zikukhudzana ndi nkhani munafotokoza yokuti kumakhala anthu ochepa ogwira ntchito pamene ofunika kuti agwiridwe athandizidwe ngambiri. Ndemwe yankhulapo kuti alembedwa ntchito anthu ena okwana 22,184 amene choyerekeza chake pamene cholinga chake nchokuti mwina akathetse vuto limenelo kuti awa amene mchimwene wawo adakhala ku Queens 24 hours osathandizidwa kuti akhoza mathandizidwa. Koma funso attached to that would be kuti mmene nalili percentage imene ijayo atabwera anthu 22,184
yasuntha bwanji kuti tsopano kuperewera kwa anthu kuti alembedwe ntchito ndikotani kuti mwina tidzikuyang'ana ndi 6700 imene mutafune kulembanso mwina mutati mutipangira adresi kaya mafunso awiri amenewa tikutolabe ena kuti kodi mulemba liti anthu ntchito amenewo komanso amene mwalemba ntchito adzathandizira bwanji kuti mavuto amene apezeka ngati kukwinzi kuja amenewo asapitilire kupezeka. Zikomo kwambiri olemekezeka ndi amikenso kwambiri anzathu amene andifunsa mafunso atiwonge gondwe afunsa kodi muyamba liti kulemba anthu amenewa. Olemekezeka ndiganiza kuti by next week ndiye kuti ma-advert akhala akuyamba kutuluka ma-newspaper athu ndi mwina monse pa social media pa page lathu zikhala zikutuluka zimenezi. Ife tipesesa kuti china chilichonse chizikhala ndithu transparent zizioneka kwa anthu osati tingolembera kuseri ayi ndiye chifukwa chake timesesa kuti tizitulutsa ma-newspaper kuti Malawi wina aliyense azikhala ndi mwayi olembera nawo ntchito zimenezi. Ndiye izizi in the next 2 weeks ma-advert akhala kutuluka. Tingofuna tipange polish up china chimavuta ndiona choti nanga ifeyo ku chipatala timagwira anthu gulu. Anthu ena amanganza kuti chipatala ndiye kuti ndinesi ndokutala ayi koma nesi ndokutala kuti zayendere amadaliranso anthu ena kuli akugwira ntchito ku labu kugwira ntchito ku x-ray ma radiographers kuli ma patient attendant kumene kuli ogwira ntchito pharmacy kuli ma technicians athu oti azikozera equipment yathu kuli osiyanasiyana kuli ama environment kuti tizione zitukamba za promote health kuti ziziyenda bwanji ndi kumuliso a environment kuti public health ena ongoona kuti kodi nyengo ziziyenda bwanji kuti matenda apaziyenda bwanji ndiye kuli gulu lambirimbiri tsono apapa tinangofuna zipatsa mpata kuti tione kuti makaders onse amene ndithu amadandala kuti ayi mumangolemba magulu awa ena bwanji simunditenga koma alimo Malawi muno komanso ndofunika kwambiri popititsa patsogolo ntchito za umoyo ndiye tingogwisa ntchito kampata akaka but in the next 2 weeks tikhala tiyamba kutulutsa ma-advert amenewa. Funso lachiwiri napita ndi mchimwene wanga kukwinzi 24 hours osamuthandiza sikoyamba ine kumva dandolo limeneli ayi olemekezeka olopa foni ndithu mafoni ambiri amayi tili kuno mmene tabwerera 2 hours madokotala sakutani angotidutsa kakutani izi ndizi zimachitika ndithu koma ineyo ndimakhulupirira chifukwa ndimati nkafikaso pa chipatala mafunsa adokotala kodi inu akuti zutani munthu abwera kalekale ku emergency kunoko kodi zikhala bwanji so pamakhala ndithu zifukwa zake zogwirika kwenikweni chimene nganene olemekezeka ntchito zakuchipatala ukakhala kuti mwina sudapiteko sukudziwa bwinobwino utongoona ngati kuti basi ntchito zake basi nizongophweka kuti ungotani patient ungomana 2 minutes basi umpanga dismiss uonenso wina ayi. Patient akabwera ifeyo timafuna kuti timone bwino chimene chavuta kwenikweni ndipo sosati chavuta chokha olemekezeka ine kuti mbwere kuchipatala olomwe abwera mchilonda sitingoona chilonda chokhacho tikufufuza beni zina ndi zina chabwino chilondacho tachiona madzitema koma Buza kodi madola sugar, kodi matani, kodi muli ndi BP, kodi muli ndi chani. Chifukwa zimene zijazo kwa ife zimatithandiza kuti kodi treatment tikupatseni bwanji. Ndapaza kuti mwina dokotala ampatsa munthu mmodzi ka 20 minutes kachani. Tsono ukakhala panja kuti wewe kuva ululo 20 minutes ndingati tsiku lonse la thunthu ukudikirira. Koma chifukwa kuti they want to be thorough ndithu kuti munthu tikafuna timthandize moyenekera. Sindukana alipo diwena ndipo timadzudzula. Chifukwa makhala kuti palibe chimene achita ali mu office mwawo ali pa phone ali pa Facebook angodzikhalira mu office alidu aliponso ena achinyengo kuti mwina pali madokotala awiri kumangogawana basi iwe ine ndigwira Monday Tuesday iwe ugwira ine ndigwira Wednesday this is kubera ndithu boma kubera anthu chifanda tangu landira ndama zaulere umachitwa gawana wiki momwe tife tikati ngati taika awiri ola atatu tofuna kuti atatu onsewo azigwira ntchito nthawi imodzi kakuti nzero wa mtundu wanji within 3 hours pofika 12 koloko aliyense munthu umamuona
ngati muzipuma chifukwa kuti mwina patient kulibe koma aliyense mwamuona kwa alipo ndithu amene amapanga chinyengo amene ndithu panopa tili bize kafukufuku kuti anthu amene tithane nawo mchitidwe umenewu chifukwa sizoona ayi kuti anthu takulembani 5 kwa momo tinonso mzigwira ntchito nkumagawana ndithu kuchitopatsana masiku wina magwira 2 days wina 2 days masiku enawo amakhala panga zawo kaumapitanso mwina zipata zina za private koma akulandira ndalama zaboma kuonjezeraponso ena nkumadzafuna solokamo zimenezi ndi mchitidwe oyipa umene ndithu chifukwa choti ndi ochepa amene apanga zimenezi koma amaononga mbiri ya anthu osogwira ntchito madokotala ala amatera manesi amatera chifukwa cha ochepa amene amapanga zimenezo koma tuyika ndithu mapulogalamu bwinobwino madongosolo onena kuti zinthu ngati zimenezi tizitsatire bwinobwino kuti zisiyike kupangika mzipatala mwathu munafunsa kuti kodi vacancy rate ndi imene mwalembera anthu yapanga improve bwanji mujanena kambira kuti timene timabwera inali kwa about 40 to 50 koma it was less than 50%. Pano olemekezeka zinthu zasintha ndithu tukamba pano we are almost hovering 70%. Mukapita madistrict mwena zomafika mpaka na 80% kusonyeza ndithu kuti ngati pafunika anthu 10 ndiyo anthu 8 alipo zimene zothandiza kwambiri popereka chithandizo kwa Amalawi zikoma. Apapa mwina tisadapite kuti mukhoza kulandira mafunso ena mchipinda chino koma CK Haruni Nkonjera akufunsa kuti what are you doing for the HIV diagnostic assistants those that have been fired by USAID to make sure that those that have been fired by USAID are recruited by government? That's CK Haruni Nkonjera. Koma ndimafuna bene yonso ndinakafunsa kunena kuti munakamba zoti ku Central Medical Stores munapeza ngongole ya 19 billion and munapeza nso mankhwala autha ntchito yokwana 8 billion kwacha. Ndi mankhwala ameneyo kupanga expire kwake kuti chifukwa chakuti sanakatheka kugwiritsidwa ntchito sanakatheka amene kugwira ntchito adakali mudzaka zimene zozo zimene anagulidwa ma quantities ake ameneyo. Funso ndilakuti kodi anthu amene ankapanga zimene zozo kugula mankhwala amene akudziwika kuti mankhwala awa sagwira ntchito mudzaka izi koma nkuwagulabe mankhwala aja kwina kukusowa panado mankhwala 8 billion kupanga expire. Anthu amene ankapanga zimenezi mukadali nawo ngati muli nawo mwayika njira zanji zokuti panopo ineyo muli kundu nako asamagulenso mankhwala amene sitidzafuna mawa nkungononganso ndalama. Zikomo kwambiri anduna chifukwa cha mafunso awiri ndiyamba ndi funso limene afunsa kuti kodi nanga ma HIV diagnostic assistant amene amathandizidwa ndi USAID koma chifukwa cha kusintha kwa zinthu ku America pano ntchito yayimakale. Olemekezeka tiudziwa si ma diagnostic assistant okha aliponso makhada zene ola ana mwino kumene mwina ma clinicians kumene nawonso amathandizidwa ndi bungwe limeneli la USAID. Chimene ndingafune ndinene poyamba nchonena kuti amene ku America zidasinthira zinthu boma likasintha zinthu zimasintha ndimene zimakhalira. Ifeyo kwakukulu chimene tinaonetsetsa motsogozedwa ndi upangiro wa President Dr. Lazarus Chakwera nchonena kuti nkhani yogundana ndi HIV AIDS management madongosolo onse amene amachitika asasiyike ayi. Tsopano ifeyo mujanna kambira nachulaponso kuti pajatili ndi health sector strategic plan imene tugwisa ntchito panopa kumene kuja chinanso chimene tinalimbikitsa ndi cha integration. Olemekezeka tikati integration ndiye kuti ndonena kuti pena timapezeka kuti abwera patina kuti ndikuthandizani koma ine ndizingothandiza HIV AIDS ndingolemba nesi koma iyeyo azingopanga za HIV AIDS zimene zimachitika ndipo pa nkhani imeneyi ngati dziko tachitadi bwino kwakukulu anthu masiku ano amakhala 60 70 or 80 years akuma mankhwala otalikitsa moyo opandanso chovuta china chilichonse agwira ntchito zawo bwinobwino azimayi amabereka ana bwinobwino ole ali ndi kachirombo zabwinobwino mwananso nkumakhala wathazi nkumakula kumene zimene zizochitika tiyamike chifukwa cha support imene timalandira in terms of HIV and AIDS management. Koma pa strategic plan yathu china chimene tinayamba kale tinanena kuti ife amene zinthu zituvutira kuti ndalama sitingakwanitse kuti tikhale ndi nesi wa HIV then ikhalenso ndi nesi wina wa malungo okha ndikhale nesi wina wakatemera yekha ndiye kuti sitikwanitsa. So we want to get more from $1 but we should get more from that $1. Tinalimbikisa integration ndinena kuti inuyo mwatithandiza ndi nesi ameneyo wa HIV AIDS koma bwanji yemweyonso azitithandizira athopereka mankhwala wa malungo yemweyonso nesi yemweyo athauyesa BP yemweyonso nesi yemweyo athauona
kuona olo sugar chifukwa pazeka olo amene alandira mankhwala otalitsitsa moyo ndemweso mwina adwala mankhwala uja matenda a BP kapena mwina ali ndi sugar olo zina zili zonse ndi chifukwa chake timanena kuti itatire ndi zinthu izi munthu umodzi koma timpangise kuti azitha kugwira ntchito zonsezi poona munthu osati kuona matenda mmene ndakambira kuti ife tilemba banthu abatere amene anagwira ntchito kanali kumabungwe chifukwa mwina asanali direct ndi ife aku ministry ambiri mwina anali mabungwe osiyanasiyana ndiwo masuka kupanga nawo apply mmene tilembemo ife sitisankha munthu polemba hayi ndithu ngomasuka kuti atha kulemba nawo ndiponso experience yawoyo ndimenenso mwine ingakathandizire kwambiri kuti alembedwe ntchito mosavuta ina mwakamba anduna ndi St. Medical Stores kuti kodi amene anapanga chipongwe chimenechi kuti dapanga chani ingotchula pa pali kampani imodzi imene ndithu tidayipeza amati tili nayo bill ya 4 billion koma popanga audit atabwera ombudsman uchita kafukufuku opeza kuti mankhwala amene anaperekawo olopanga expire anali 2 billion koma nkupita kukhoto katengewo kati pangira su kuti talipire 4 billion koma nkhani imeneyi tinayitsatira ndipo pano aku Supreme Court analamula kuti 4 billion imeneyi ibwezedwe kuboma kuchokera kwa supplier ameneyo amene anapanga chinyengo chimenechi panopa onabo ndithu anthu ambiri amene anangolowa ntchito St. Medical Stores mopanda dongosolo tinachita kafukufuku gulu selo linachotsedwa chifukwa pala anthu ena ndithu amangobwesa kalata ayi kalata ya State House ati mundilembe ntchito ayikata akuti mundilembe ntchito koma wona mapepa alofunikira alibe komanso ndi ntchitoyo alibe knowledge iliyonse yoti ingathandizire kumene koko chifukwa zinthu zambiri zimaonongeka chifukwa zambiri zimangopangika ma directive osadzera njira zabwino osakhala bwino chimenechi chifukwaso ndifuna ndiyamike kwambiri kuti nthawi ino utsogoleri wa president Chakwera influence yongopanga zinthu inatheratu ngati kunduna wa zaumoyo ndiye sasolo kuma ministry kwina chifukwa timaona mwina tingokamba sudzaona kuti anabusa galimoto number plate hayi usonyeza kuti zimene zizi ndikuti zinagunda mose panopa ndithu ngati St. Medical Stores imagwira ntchito ngati trust an independent trust nkumagwira ntchito zawo bwinobwino komanso kuti mukafufuze kuli anthu odziwa bwinobwino ntchito ako accounts akhale kuti anapanga ma financial accountant ma pharmacist akhale kuti ndakadaulo ndi alima masters alima chani ndi ma pharmacist ndithu kusonyeza kuti panopa kulibe any political interference ngati mene zinalili nthawi imeneyi tsono izizi zimenenso zothandizira kwambiri kuti ntchito za zaumoyo zizipita patsogolo zikomo kwambiri anduna Mr. Edward Baloni. Madam, the ministry should consider some vital departments such as take note that health services with poor diagnosis is very dangerous to the development of the country. Please consider to recruit more lab officers if we are serious about improved health services. Amene ndikupera ngopereka ndemanga jabe koma ena wadzina liponya komabe funso linalitola sabata zingapo zapitazo President Lazarus Chakwera adapita ku mwambo wa Chilembwe Day kuchiradzulo adanena kuti amene abusa apa PIM anadandaula nkhani ya ambulance kwa anthu aku PIM kuti athandizidwe ambulance ndikumbu amene ankayankhulira nkhati ine ndidandaula kwa bambo anga kuti tikufuna ambulance kuno nda president anapereka directive anakupatsani masiku kuti within those days ambulance ikhale itaperekedwa pali wina wake kwina kwake amene akulakalaka kuna kaperekedwanso directive yangati imene ichaya chifukwa masiku ochepa ambulance munakapereka koma there is someone somewhere kwawo ambulance kulibe ndakumati kuti tidikirire kuti president adzabwere ndi wina adzapemphe kuti tipatseni ambulance kuti ambulance idzabwere fa zinoneka ngati ma ambulance ajamuli nawo inatulukira yanyuwani ndefunso ndilakuti kodi policy yanu yakagawidwe kama ambulance ndiyo tani chifukwa ma ambulance mukumalandira ambiri ndipo sitilaonde ma ambulance ochuluka amene muli nawo padakali pano kagawidwe kanu kama ambulance kama yang'ana chantu ufunsiranso potenga kuti ndi ma health facilities amene kumanga ochuluka chonchi chachi koma funso ina ija ndi ndemanga chabe ngati munga ndilole kuti ndifunsenso kuti I think I may accuse me so then we'll go to the audience ngati patabwere mafunso ena ndikupatsani zikomo kwambiri olemekeza funso loyamba ndi comment oitsepli kuti tikamalemba ntchito tikumbuke azathu ma technologies akulabu zofunika kwa basi chifukwa lodokotala kuti apereke mankhwala oyenekera
timadalira akulabu kuti akulabu akafufuza akaisa kandi magazi kandi mikodzo kandi chani ndi zimene zimatithandizira kuti dokotala wathu adziwe kuti kodi matenda ake ndi akuti komanso mankhwala amene angamthandize munthu ndi akuti ndi pa ndondomeko imene tikuti tunamba posachedwa gulu limenelo lilipo ndithu ndiye ndifuna ndipereke chilimbikiso chimenecho mwafunsa nkhani ya maambulasi kuti tinakapereka ku chiladzulo kuja ambulance imene anapempha olemekezeka ifeyo maambulasi tithokoze kuti pakatipa ndithu tayesetsako ndithu kuperekako maambulasi madera osiyanasiyana chimene chimachitika nchonena kuti polisi yaboma ndiponso mwachita bwino kufunsa funso limene lolemekezeka chifukwa ena mwina angoganiza kuti poti kuchilembwe anakukondera kupereka ambulasi ayi ndithu olemekezeka polisi yaboma tikagula maambulasi aja timapereka kuzipatala za boma komanso mukaonetsetse timaperekanso olo kuzipatala za tchamu ngati pya imweja ndi chachamu chimene chijacho cholinga nchonena kuti onsewa ndi mapatina zathu pogwira ntchito za boma chifukwa chake maona tikuti atasainirana service level agreement kuti kazimayi onse oyembekezera amathopita chipatala ngati kuli kuja osalipira china chilichonse chifukwa ndame imene timalipira ndife aboma komanso mukaone kuti olo tikamalemba ntchito kumene kujako timayesetsanso kugawanako kuti zonse ziziyenda bwino ife timagwirira ntchito limodzi chifukwa chake olo tigule katundu simaambulasiso okhayi posachedwa pa tinagula ma digital x-ray tapereka ndithu olo kuzipatala za tchamu zimene sizili zipatala za boma chimodzimodzi maambulasiso ulendowo ndikumbuka tinapereka kulikuni tinapatsako ambulasi kuzipatala zingapo taperekako maambulasi aboma koma kungoti wani tikuonjezera zipatala ndiye kuti maambulasi osakwana tuso nakasipo operation yathu ikukula ndiye kuti maambulasi osakwana chine kunkhani ya maambulasi chimene ndakhalanso ndikudandaula nthawi yayitali nchonena kuti chipatala chilichonse mukapita onabo mukapeza pali maambulasi akufa maambulasi otani mwina amoyo folo nkupezeka kuti mwina 6 oti adawonongeka chimenechi chakhala chutivuta chifukwa tinalibe maintenance policy bwinobwino on how to manage our ambulances ndi ambulance imangoti ikangonongeka pang'ono basi ayipachika pantondo ikangonongeka pang'ono ayipachika pantondo mukaone kuti panopa tili kafukufuku tione kuti odi Malawi yonse ino tili maambulance angati amene oti ngowonongeka angokhala koma ndoti atha kugwiritsidwa ntchito bwinobwino pali akadaulo oti atha kukoza maambulance amenewo so imene ndi imene tikufuna titsatire pano tikoze maambulance amenewa timakambira naso ndi olemekezeka akuleba kuti amati tatiyesani ife ativeta titokozerani maambulasi osewa ndiye kuti maambulasi zithu tithandizira kwambiri ndiye zimenezi zimene tikulimbikitsa so nkhani siyongogula maambulasi anyuwani nkhani ndiye kuti kodi maambulasi chisamaliro chake komanso amene anayima so kuti sakuyendayi kodi amenewo tingapange bwanji chifukwa ambiri amakhabe kuti ndi otha kukozeka ndithu atha kugwira ntchito koma chifukwa tingati boma panalibe polisi yeniyeni ndondomeko yosamalira maambulasi zikoma kwambiri zikoma kwambiri funso lina limene lili apa pali lalitalibe ndi I think tikupatsani kuti muliyankha mu nthawi yoyikikayo akoma akufunsawo ndi Omega Y Banda amene iwo akuti ndi mmodzi mwa ogwira ntchito amene akugwira in one of the central hospitals in Malawi on upkeep basis kapena locum sali employed by government koma nofunsolo ndi lalitali nde koma ngofunsa kuti are you aware of all these arrangements in the Ministry of Health kuti to shield staff shortages issues in the name of locums and upkeep? Do you know that these upkeep nurses receive 60,000 kwaja a month for diploma holders and 80,000 a month for degree holders? What would be the policy direction to for fully licensed and qualified health professionals who are working on this arrangement? Ndemwe ndanalufunsolo analifotokozera kwina akuli ndi nkhani yake koma kuti ndilalitali kumene kungati mwamva mukhoza kutolera chimenecho komano Samson Nkandawire naliona Samson Nkandawire last time za Global Fund ku Northern Region Mzuzu and Karonga and hope ya 130 ma pharmacy assistant analembera palibe ndi mmodzi yemwe anatengedwa apo kodi nkhani imene yanduna mukuidziwa? Ndipitirize funso lina kuti mutengerero awani malize kenako tikhoza tenga mali mu nyumba muno. Okay. Fumbani Kamodza kodi mundu na wanu mumasiranji kaya munasirani chidwi ogulitsa mankhwala especially in rural areas chifukwa anthu ambiri amuzipatala zakumudzi samathandizidwa akapita kuma health center awo mankhwala
mulibe. Why does our government procure many drugs but they destroy after being expired, while many hospital drugs are short of drugs? Can the minister clarify on this? Aondi alipo Pemphero Supuni. Mina tilimire penepopo kuti kenako tatsanthayo chepa kenako tikhozomaliza. Honorable Minister. Zikomo kwambiri olemekezeka komanso kwa Malawi amene atifusapo mafusa amenewo. Loyamba inalira ma health workers amene ali pa lokamu enaso ali pa internship ija imadzera ku Ministry of Labor, enaso ogwira ntchito za mchipatala amatenganso kuti akathandizire kumeneko. Tsono poyankha limeneli olemekezeka ili ndi mbali ziwiri. Mbali yoyamba munthuyo timafuna kuti nesi wamaliza koma timthandize kuti atisi khaleko ali pa ntchito. Chachikulu timafunanso kuti anthu aja asamayiwale ma skills awo. Kumene kuja amaphunzira zambiri kubaya Jackson kachani. Jackson uja sikuti ungobaya pena paliponse ayi. Kuti usapangenso dongosolo munthu amapuwala chifukwa munabaya malola kwika oti nosi mazindikira umakagunda mtsempha ola kumwalira kumene otaya magazi mosasika. Chifukwa chake timafuna kuti asamaluze ma skills awo akamaliza skulu azikhala kuti alambe ntchito sanga. Yachiwiri imatithandiziradi mujana kambira kuti vacancy rate yathu ma shortage anali kwa ambiri ndi chifukwa chake alokamuwa anagwiranso ntchito yotamandika kwambiri to bridge the gap imene inalipo. Tsopano program iyi jandakamba ija yaulemekezeka ya anthu aja 6,700 amene tulembaja. Anthu ena amene tiwapanga target ndi amene wawa amene ndithu alikali mu system alokamuwa. Tenfuna ndalimbikise kuti yayi inuyo tere madvet akangotuluka lemberani. Chifukwa anthu ake tupanga target ndi inuyo and inu muli ndi experience kale ofunika mulembere. Tifuna kuti mukhale permanent employee wa Ministry of Health or wa boma ndiye ndikulimbikitseni zimenezo. Inali funso anduna ma pharmacist assistant 130 olo ndi mudzemwe osatengapo kuti zimenezi zikukhala bwanji muzidziwa ndiuzidziwa olemekezeka. Sema pharmacist assistant okha ayi amene sanalembedwe pali magulu ambiri olo manesi ambiriso sanatengedwe. Olemekezeka muja ndakambira poyamba muja unena kuti mwina in the last olo mwina tingoti last 10 years mutafufuza simukaonako olo simukapeza nthawi imene anthu ogwira ntchito mchipatala alembedwa ambiri ngati panopa. Mucheke the last 10 olo mwina you can even go back 20 years. Ife palena ndithu amanena kuti ine napanga qualify 2015 mpaka na panopa sanalembedwa ntchito. Ena apeza mwayi apapa mmene talemba kuti from 2020 talemba kwa 22,000. So anthu ambiri ndithu ntchito mwina amalemba kwa mwina mangolemba pang'ono olo mwina so zosa longosoka bwinobwino anthu mwina angotenga abale awo nkuwalowetsa mmene momo ndiye panali zambiri zimene zimachitika. Tsono chifukwa chake ndithu kuli outcry kuti yayi aliyense afuna alembedwe ntchito. Chifukwa chake ifeyo ngati boma tuyikapo chidwi motsogozedwa ndi president athu kuti yayi anthuwa talembe. Sungwafuna kuti talembe ntchito ayi komanso kutifuna kuti azikagwira ntchito. Madandaulo amene akumana nawo kamba anthuwa kuti kamankhwala akusowa kadani mwina chifukwa choti ena mafamasi okazoti famasi tangotenga mwina wosesa kubwalo bakhala apa tuziperekako panado nakasitilibe pharmacy assistant mmene muja achitaso za chinyengo ndi anthu ena kapeza kuti mankhwala aboma agulitsidwa. Izi tunakumana nazo lemekezeka ndinapita Kalonga District Hospital upezeka kuti panado ali naye amoxicillin ali naye kungochoka pamenepo kufika pa Chilumba which is about 10 or 15 kilometers ukafika pa Chilumba ndi panado yemwe osampeza pamenepo. So ndene kumafunsa kuti what is zakhala bwanji. Tsono china chimene tufuna tikoze ndi communication kukalumikizanidwe ka health center ndi ku district hospital chifukwa kamene kaka nthawi zambiri kamabweretsaso mavuto zinthu akhala kuti kumuzi kuja kuli bedi koma pa district zilipo zinthu zomwezo ndetu ulimbikitsaso communication ya supply chain yathu. We have to see it to the last mile kuti mankhwala panopa onabo muli apa essential drugs tikamati essential drugs ndi mankhwala amene timagwiritsa ntchito for at least 70% of our disease burden. Matenda ndi ambiri kwambiri dziko lapansi pano simukakwanitsa uso kuti mukhale ndi mankhwala amatenda wonse koma timapanga categorize kuti kodi Malawi muno mzipatala zathu
odwala ambiri akubwera ndi matenda anji ndi mayikapo malaria zifuwa chani izi ndizi ndi mukapeza kuti obwera ambiri 70% matenda ake ndi amodzimodzi ndi amene ndeti machira kuti essential ndeti monseso ndi mankhwala aizizi azipezeka nthawi zonse ndikukamba pano at least 70% of the essential drugs zilimo muzipatala zambiri mujani nakamba kumpemba nakacheka ku drugstore kwawo analiko kubangweso tinakachekaso nawonso analiko so koma chachikulu tifuna tipange improve communication director wathu wapachipata chapa district apanga communicate bwanji ndi ma health centers mavuto ena amakhalapo peza kuti mwina director sayendanso mbomalo kuti aone kuti zinthu ziyenda bwanji zimenezo zimabweretsanso mavuto koma izi zimene tsopano ngati unduna wa moyo tugwirapo kuti tione kuti pakhale ndithu improvement kuti pakhale kulumikizana kwabwino pa nkhani makamaka yagawidwe kamankhwala zikoma kwambiri anduna tacheza panopo for close to 50 minutes now mwina ndikhoza kutengano mafunso kuchokera mu chipinda chino kwanza athu amaolemba ndi kulutsa nkhani kuti mwina mukhoza kuyankhapo mafunso ena amene akubwerabe apa amene tiwapanga present to you kuti mukhoza kuyankhaso nthawi ina kapena kutsogoloko. Yes, you'll introduce yourself and mkupereka funso lanu. Siko manduna ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Ndili ndi funso limodzi munayambako kupondapo atafunsa andunawa nkhani yokhudzana ndi zomwe zina za chifukwa cha chiganizo cha President Trump koma nkhani imene munatsamirapo kwambiri ndi yokhudzana ndi ya ogwira ntchito koma kuli nkhawa kunjaku maka kwa anthu amene ali pa thandizo la ma ARV ndakumanako ndi munthu wina tsiku lina wanena zoti basi Trump watipha so nkhawa zimenezi zilipo anthu inu mwakhala mukunena kumatsindika kuti zonse zili mchimake ndimafuna ndifunsa nduna kuti kodi mukamati mchimake zili mchimake za ma ARV mchimake wake ndi wa miyezi ngapo kapena mwakazikitsa ndondomeko zokhazikika tsopano ngati unduna kuti sitimadaliranso thandizo lochokera kwina ku ntchito ngati zimenezi kuonjezera pamene popo ndimafuna ndifunse kuti kodi adachita aku Americas tatengerapo phunziro lotani ngati dziko kumadalira kwambiri thandizo lakunja pa zinthu zofunikira ngati ntchito za umoyo chifukwa tikudziwa ntchito ngati za family planning for example timamva kuti koposera theka la ntchito zimenezi imakhala thandizo lochokera kwina ife timangochitako pang'ono pakatipa boma lachitapo ndithu kanthu komano zinthu za serious ngati zimenezi tikutani kuti tiyambe kuzidalira tokha ngati dziko chifukwa choti zadzidzidzi zoterezi zidzichitika ndithu masiku akamapita malingana ndi mavuto amene maiko enanso akukumana nawo ziko. Pali funso linaso kumeneko. There is a hand at the back there. Olemekezeka nduna ine ndi Gift Chiponde kuchokera ku Ministry of Information ndimati munakamba kozokhuzana ndi integration nde ndimati ndifunse kunena kuti pankhani yokhuzana ndi amati manani communicable diseases mwina unduna wanu kupangapo zotani komanso mwina ndi ndalama zotani zimene zaperekedwa kuti mwina manani communicable diseases amenewa akhale akuchepera malingana ndi kafukufuku akunetsa kunanza kuti matenda amene amaphaso kwambiri siwopatsirana awayayi koma ndi matenda amene sitimapatsirana mwina unduna wanu wayika chidwi cha mtundu wanji pankhani yolimbana ndi matenda amenewa zikumwambiri. Yankele mafunso amene anduna mukhoza kuonjezerapo funso lina la Ahimsis Nyoni kuchokera ku Mwanza akunena kuti chifukwa chani muzipatala zambiri mumakhala mulibe anthu ochotsa mano akuti mwachitsanzo ku Mwanzako owazula mano amakhala ovutirapo komanso alimbikani mbolembole Tambala akunena kuti muzipatalamo mulikhalidwe lina lonyansa limene ogwira ntchito akapita kumeneko okhaokha ogwira ntchito ena amathawa chifukwa cha khalidwe la anthu ena amene akugwira nawo ntchito pamalopo sanalifotokoze khalidwelo koma mwina imene ndi nkhani yokuti ikhoza kukhala yachipatala tuchipatala kapena experience wina adakumana nayo koma mwina abe mukhoza ongoka pakatouch on the management of anthu anu from the angle of HR mwina sadafune kufotokozera bwino chimene chidanchitikira wina koma alifunsa ndithu motero koma wakumanzayo chitsakano kochotsa chikawawa kumasowa akuti mzipatalamo ochotsa mano kulibe kodi imene mutani naye. Zikomo kwambiri olemekezeka ndiyamike
kwakulu amene matifunsa mafunso amenewa. Loyamba Joseph Mazizi Capital FM nkhani ndionena kuti kodi ndi imene directive inachokera ku America kuja kodi tsopano zimene zithandauza chani amalawi alimbe mtima bwanji ku nkhani ya chifatika kamba za HIV and AIDS management. Pali zinthu zingapo zimene timaona. Wani timaona kuti zoyesera zikhale zilipo chifukwa munthu yokuti timthandize pamafunika kuti titamuyesa kale kuti kodi alinka chirombo kapena palibe. Ngati ali nako ndiye tipite step number 2 kuti tsopano kodi tingamthandize ndi mankhwala a mtundu wanji kumeneko. Mbali naso ndija mudziwa tinapanga introduce mankhwala kuli PrEP, pre-exposure, zinazi zonena kuti mwangozi umakhala kuti mwina pena pake sunaende bwino wakaponda landmine kumene koko ndemo moti udikire kuti udwale nchifukwa yake pali mankhwala amenewa kuti ngati udziwa kuti ine pena pake mwina nditakupsha ndizimitsire tumoto menewo ndiye timapereka mankhwala amenewa ngati PrEP kuti akutetezere kuti usatenge chirombo kamene kaka. So nkhani ikulu apapa ndi ya sustainability pa chizungu kake kuti sustainability ya maprogramu amenewa kodi zikhala bwanji ngati dziko. Choyamba ndifuna ndipereke assurance kwa Malawi wonse kuti makamaka pa nkhani ya commodities Malawi muno panopa tidakali nawo. Kunoko ku Malawi ku nkhani ya commodities amatithandiza kwambiri ndi ya bungwe lija la Global Fund ndamene amathandiza nkhani ya mankhwala ma ARTs, antiretrovirals, komanso muna malaria commodities and tuberculosis commodities. Ndikamba pano at least tili ndi supply yoti for the next 1 year up to 2026 mankhwalawo akhala alipobe. Sikuti chinaso timonera ma expiry date simungagule zinthu mwina za zaka 4 or 5 ayi chifukwa mankhwala aliwosa makhandi expiry date ndiye mafuna kuti mukhale ndi mankhwala amene mudzoti ndi nambala ya anthu imene tinayo ndi mankhwala wawo apa ndiye kuti zigwira kuti amene wawa ausatipangira so expire mankhwala amenewa. So mankhwala alipo komanso ma testing kit alipo muja mwanda alipo ambiriso anandimbira mafoni ndithu kuti kodi somana zimene zikhala bwanji kazitani ayi ndithu. Chifukwa chake chinavuta kwambiri apapa chimene chinasokonezeka chifukwa cha directive manager kwakukulu kunali staff. Ndingopereka chisazo mwina ngati Lighthouse yakunoka mu St Hospital ma staff ambiri anali pamene pajapo anali othandizidwa ndi PEPFAR ndi USAID. So ndiye kuti chitabwera directive ya Trump kuti basi siyanikaye tiona after 90 days ndiye kuti anthu aja anasiya kugwira ntchito. Koma chimene tinapanga ife ndoti tangotenga tsopano staff yathu yonse yochoka ku St Hospital amene ali antchito aboma akalowa mu Lighthouse muja chifukwa kukoma kwake Lighthouse ja nyumbayo ndi aboma kalenkale mankhwala naye amenemo ndi aboma koma kuti staff ndi imene inachokamo ndiye kuti ife tangobwesa mu staff cholinga nchonena kuti anthu amene amadalira ku Lighthouse kandi ya ku Blantyre kunzuzu kuno kuli Longwe zawo zisasinthe mwina mulimonse akhale akuthandizika pa nthawi imeneyi. Koma chachikulu ndi nkhani imeneyi yoti kodi sustainability kunduna zamoyo nthawi zonse timayamika kuti tili mapartners ambiri ndipo tiusunthadi zambiri zochitika chifukwa chothandizidwanso kwambiri ndi mapartners. Munachula za family planning ndi programuso imodzi imene timathandizidwa koma tiyamikenso kwambiri kuti pa usogoleri wa president chakwera chaka chatha budget ya family planning anayikweza ndi 100%. It was almost doubled family planning from our own resources, government resources. Cholinga nchonena kuti nkhani zizi zamaleredwezi tisamangokhala mkamba kamwa ayi koma zizipezeka pempho ndi kwa Malawi. Family planning tumapereka family planning mapiruzi kuli njira zambirimbiri izi ndizi komano tsopano absorption anthu simumagwisa ntchito kwenikweni. Makamaka achinyamata asaizi yanu inene Joseph Mazizi anje nyamata anu simumagwisa ntchito kwambiri zinthu za family planning. Family planning ndi zinthu zothandiza sizongoteteza mimba yokha ayi zimateteza so kumatenda zimateteza zinthu zosiyana. Malawi muno sibwe zitudandaula kuti atsikana ambiri autenga mimba kuti family planning. Hai timadandaula atatenga mimba koma pito chipatala ukapeza kuti ziliko zinasonga mapanga expire zambirimbiri anthu asagwirisa ntchito zimene zimakhumudwitsa chifukwa tiketunena kuti family planning ndi awina aliyense si achinyamata sokhayi ola amene ali pa banja zigwiritsa ntchito. Wabwereka mwana lero pititsankoneka mpata kuti at least we have to manage our population growth. Tisabati mwana chaka chino chaka chinacho ayi munthu mafunika kuti muzipanga plani bwinobwino kuti kodi banjali tifuna lizikula bwanji. So ndi nkhani imene ya family planning.
Health financing ndi imene so tinapanga launch health financing strategy. Iyi ndi strategy ya ku Ministry of Health yoonetsetsa mmene munakambira muja kuti kodi ife ambiri amathandiza mapatina zidakhala kuti achoka kodi tingapite bwanji chitsogolo. Ndiye tinapanga launch imene health financing strategy imene ndithu panopa tikambirana za implementation. Iyi pamene tukhazikika mponena kuti nkhani ya za umoyo zisangokhala za boma ayi zikhale za wina aliyense private sector. In the private sector, a robust company, they post billions and billions of profits. Tunena kuti zimene zijaso iwosa zitengapo gawo kunkhani ya za umoyo mu health financing strategy. Chifukwa nawonso kuti azipanga ma profit amenewo amadalira Malawiwo amene asowa chipatalawo amene asowa mankhwala. Sono kuti wonso makampani zaendere bwino ofunikanso kuti agwepo. Inu munaona COVID atabwera makampani ambiri itu anatseka. Chifukwa basi munthu akadwala iwowo ndiye kuti basi maprofit onse alwa basi. Ndiye bwanji kuti titetezane wina ndi zake alesa akhale moyo wabwino tigwe ntchito limodzi. So iyi ndiye kuti tukamba ni private sector, private citizens as well, mabungwe osiyana-siyana, mipingo osiyana-siyana kuti tonse tikhale pamodzi tipange dongosolo olonena kuti tisangodikira ku treasury ndalama koma tipeze njira zina zoti tizipeza ndalama zina zochoka ma resource roots ena ndi ena. Funso lina gift of information NCD non-communicable disease ma strategy yake ndiotani chifana also akuvuta amalawi ambiri zonadi tinakamba kale nkhani ya BP matenda ena amene ndithu akuvuta kwambiri ndi nkhani ngati ma blood pressure yawa nkhani za mashuga. Unfortunately, nanga sindi lifestyle ya masiku ano yumatipangisa so kuti mwina zina ndi zina zimene timapanga zimabwesa so chiopsezo chachikulu mmatope mwathu ndi zinthu zangati ma BP mukamva anthu ambiri bwana kuti angogwa basi sanadwale anthu amatero sanadwale angogwa osadzoti matenda amene blood pressure inakwera sanagwetu ndi sugar amene inakwera sanagwetu pali zambirimbiri ma NCDs mental health issues na also ali non-communicable disease momwemo zimene zovuta kwambiri mmaona malipota ya polisi anakamwa kuti adzimangirira Malawi muno a 14 years a 16 years ndi matenda amene ajasukuti zangochitika pali pena pake pavuta ndithu ndi guluso la ma NCDs ngati kunduna kwathu ndithu tuikapo chidwi pankhani ya ma NCDs mujanna kamba za integration NCD tapangaso integrate panopa ndingopeka chisazo njoti ngati HSA wathu akamapita ku outreach clinic kuti olero ndukayesa ana pamudzi wakuti pamene paja pano tinapasa HSA koyesera BP tinampasaso ka glucometer koyesera sugar cholinga chakuti akamakaona anawo pamudzi pomwepo pala akuluakulu akatha kwayesa BP akatha kwayesa NCD izi zithandiza kwambiri chifukwa ena kumudzi amangodzikhalira ine kamwa kuti mwakuti osadziwa kuti munali BP osadziwa kuti ali matenda a sugar kungodzikhalira koma akayesa muja ndi amalangiza kuti ino BP blood pressure ano magazi anu athamanga kwambiri tiyeni mawa mubwere kuchipatala mwakumane ndi adokotala ino sugar yanu takuyesani sili bwino mawa mubwere kuchipatala mwakumane ndi adokotala ndezi zithandiza kwambiri pa nkhani imeneyi koma tipitirizabe chachikulu tifuna tilimbikitse ndithu nkhani zimenezi za non-communicable paliso it's more to do osati solo mankhwala wokha behavior change anthu tizipanga ma exercise anthu tiziona zakudya zimene tikudya tisangokudya kaza mafuta kaza chani komanso behavior change panopa pali ka social media iwona kubweretsaso chipwirikiti kwambiri anthu ena kungodzimangirira chifukwa kuti message ayoyerenga pa social media wina wangu alembera kungu wanyoza basi mtima uchokamo opeza kuti munthu adzimangirira. So kulima bullies zinthu ngati bullies really social media bullies amene aonjezeraso kunkhani ngati za NCDs ndi zimene zizi it's more to also to do with behavior change kuti kodi anthu tizithandizana bwanji how do we support each other chifukwa izi zofunika we need to be a support system tizidalirana wina ndi nzake we have to be counseling kucheza nawo ma PA educators nawonso timagwiritsa ntchito. Funso lina kumaza akuti kulibe mano mposo zodandaulitsa zedi sikumaza kokha zipatala zingapo Malawi muno kumene ndithu tuyesesa kuti izi zamanozi zizipezekako inetu zipesa bwino fa munthu dzino likakuvuta zoti wina akuza kuti mukwere basi panopa kande mukafike ku Blantyre ndizovuta zimene zozo izi ndi zina zofunika kuti tione kuti kodi zipangizo makamaka za dentals kuti zizipezeka chifukwa izi sikungochotsa manokha kwa pamafunika tipigwirise
document yake yochotsera manowo komanso tilembe anthu ambiri oti amazitsata zochotsa manozi nde uko kumwaza atamvera koma sikumwaza kokha ndiudziwa malo angapo kumene ndithu izizi zikutani sizikuchitika komanso sitifuna ma district hospitals okha ayi tifunanso ma services amenewa azipezeka mu ma health center ndizingokamba za Bangwe poti naliko dzulo nali ku Bangwe kumeneko amachotsa mano koma mpando wake umene amachotsera manowo nava chisoni kwa basi koma chachikulu yoti manowo amathandiza koma ndi zinthu ngati zimene zizi zoti tikoze ngati ku nduna za umoyo tipereke zinthu zofunika kuti ntchito ziziyenda bwino. Funso lomalizira amati pali makhalidwe ena anthu ogwira ntchito kuchipatala oti azizawo mpaka namasamuka kuti fo ena amakhala kwa ngati kuti iwowo ndagogojala landlord ine ndabwera kalekale pano inu mwabwera liti mukanemba anthu anyuwani mene tilemberemu akapita umeneko ine ndabwera kalekale inu mwabwera liti basi aliyese njeke ukani kugwira ntchito bwino zimenezi timakumana nazo koma tiyamike kwakukulu chifukwa ifeyo timagwiranso ntchito ndi ma associations madziwa kuli nomu kuli amami komanso tili ma regulatory authorities kuli medical council kuli nurses and midwives council as well mabungwe awawa ndi othandiziranso kuona now in terms of professional behavior kuti kodi manesi athu how are they behaving madokotala athu how are they behaving mukaona nthawi zina timatulutsa mnyuzi kuti dokotala wakuti tayimitsa sagwirenso ntchito imene chimakhala punishment chifukwa mwina anapanga china chake chimene sitinakondwere nacho chimene ndithu waphwanya lamulo la mmene amafunika apangire dokotala so koma tizilimbikitsabe izi tikuzidziwa kuti pali anthu ambiri ndithu akukanika kugwira ntchito bwino chifukwa akufinyika ndi munthu wina wake ogwira naye ntchito koma izizi ndi nkhani yoti tsiku ndi tsiku tizionera nkumazitsatira cholinga nchonena kuti timafuna wina aliyense azigwira ntchito momasuka akakhala pamalo zikomo kwambiri. Anduna tathokoza kwambiri chifukwa chakufotokoza mafotokozera tili ndi maminitsi ochepa kwambiri kuti mwina tikhonza kumaliza koma nkhani ija ya kulemba anthu ntchito imene akuti inkachitika ku Karonga komanso ma district ena amene amadandaula kuti sadatengedwepo anthu yokhala ngati yamanga nthenyi yokhala ngati nkhani imene chambiri adayitsata ndi imeneyo mwina at some point you may wish to provide information yochulukira kwambiri kwa gulu limene linaonetsa chidwi koma silinalembedwe. Edison Chikondi Benson akunena zokuti kulibe ogwira ntchito ku zipatala zina koma kuti nkhani yake mwina mayankho akadzifanana komabe chifukwa these are specific cases you may wish to intervene mofulumira akuti monga kuno kumchinji kwa tiye dambe pa chipatala chawo chakumene koko palibepo anthu ogwira ntchito ndi ena Ebinala Chikondi akufunsa za ma x-ray machines kuti ambiri adaonongeka zaka zambiri iwowanso akukamba za kumchinji komwe kuja akuti atha zaka 5 isadakonzedwe komanso ali nafe mkunama akuti kodi akondwa kuti muti palembedwa anthu ntchito ambiri koma akuti nthawi zina pamapezeka kuti chilisti chimene chikuyendayenda chilisti chimene chapali mayina a anthu amene nkulembera komwe sadalembere zimatani kuti amachiona chilisti kuti uyu sadakapange ma interview omwe koma ali pa chindandanda chimene ntchito khangati yamuthekera kodi zimenezo zimatani ali nafe mkunama akufunsa funso limenelo ochotsa manowa ndenda ambiri kwa basi koma nkhani choti muyikedzo chotsera mano mzipatala zambiri khangati uchotsa mano kukuvuta kwambiri ena angofunsa kuti ife aku health sciences kodi mumatisiya panja bwanji. Over to you now, Minister. Mukadero lumita kumwe changu chifukwa tatsala maminitsi ochepa mafunso enawo titenga tikupatsani kuti mukhoza kupereka ma statement pa nthawi yoyikika. Over to you now. Zikomo kwambiri olemekezeka tathokoze wonse amene atifunsa mafunso. I think yolemba ntchito iyi ndiye mafunso ndi ambirimbiri ndiye funso loyamba ndilo malizalo tingophatikiza limodzi amadandaula kuti ngati kwina kumalembedwa anthu ambiri chimene chinachitika ngati yamba ija olemekezeka ndiyo kuti pakati pa timapanga ngati functional review ndiyo timanena kuti okay kunoko kasungu tatipatsani kuti kodi functional kunoko kasungu kufunika madokotala angati kunoko kasungu kufunika ma clinicians angati kakufunika ma nurses angati kakufunika mabudi waifa angati kakufunika chani ndiye functional review imapereka chithunzithunzi kuti
tikufunika tikhale ogwira ntchito nambala mwakuti sono pakatipa madistrict ambiri anali asanamalize kupanga functional review imene iyi koma imene iyi ndi imene matithandizira kwambiri kuti tikhale chithunzithunzi tisamangolemba mchilembelembe ayi koma tikhale ndi nambala target kuti ifeyo tifuna kuti target athu tifike apa ndi functional review yatithandiza kwambiri ndiona kuti ulendo uno ayi ndithu district iliyonse anthu akalembedwako ndithu sitingalembe wina aliyense koma akalembedwako ndithu ena health sciences ndiye timalembawo kaya gulu lambiri ndi limene lochoka ku health sciences imene lija ndi college imene ife timati backbone yathu chifukwa ambiri amene amagwira ntchito zipata zathu ndi magraduate aku health sciences komanso ambiri amene apanga upgrade ndi ochokera ku Malawi College of Health Sciences ndiye kumene kuja ndithu ndi mpamba wathu ndithu kuntchito za umoyo ndi asadandaule kunawonso apezapo mwayi ndithu nkhani yachinyengo kuti wena akuti sadalembere wena sadatani ife tingolimbikitsa poti kulemba kuti honorable mwina tingoonekeraponso tikamalemba ngati unduna za moyo sikuti timangolemba ndife kuti makalata awo abwera kwa ife nkukakhala pasi ayi paja timagwira ntchito ndi Health Service Commission komanso Local Government Service Commission amene mabungwe amene ndithu mandate yake nkuthandizira kulemba ntchito ngati zakunduna za moyo ndi amene ndithu timagwiritsa ntchito chachikulu kongoti tionetsetsa kuti ndithu zachinyengo ngati zimene akamba zisachitike takhala tikuvadi ndithu kuti ayi ukapeza kuti ayi kaya ugwira ntchito ku council angoyika pa zibale wawo angoyika panawo anthu amadandaula ndithu koma zimenezi sizifunika ayi amalawi zina sizofunika kuti polisi achito kukhalira pambali pa ayi tatiyeni tizikondanani wina alembedwe ntchito nkhani ya x-ray akuti kunchinji x-ray yatha zaka 5 olemekezeka pa nkhani ya x-ray ndimangofuna kuti ndikambeponso fa imeneyi inadzatukaponso ku Nkhatabe kuja kunapiranso state president athu kunatukanso kuti nkhani ya x-ray nayonso amati yatha zaka 4 osagwira ntchito olemeso ntchito in fact mukumbuka kale lija timati yatha filimu ndiye timakaoda mafilimu nkuyika amene muja nkumajambula nkutulutsa chiyujeni chija kuti adokotala akaone zimene zija masiku anasiya olo ndi mafilimu kulibenso kuti ungakagule mafilimu amenewo so panopa nkhani ilipo ndiyo panga lipress nawo ndi ma digital x-ray machines zimene tayambapo kupanga kale komanso apart from amene digital x-ray machines amene tupanga install zipata zosiyana taonjezeraponso ma mobile x-ray cholinga nchonena kuti ina ija imakhala ngati static imafunika mutenge patient mupite naye ku x-ray room mukamjambule kwa pamakhala matenda ena angozi oti kuti muyendetse munthu zimakhala zovuta nchifake panopa tupangaso program imene kuti zipata zambiri zikhalenso ndi mobile digital x-ray machine cholinga kuti machine yo ndi imene ziyenda kulondola patient osati patient azilondola machine so nkhani ya x-ray machine ndi imeneyo ndenda alimizimikizire kuti akuchinjiko gulu lathu lilipo pano tionetsetsa kuti kuchitika nchani koma kakamba kuti atha zaka 5 ndongaza kuti ndi x-ray so imene ili analog yoti masiku ano basi zinatha zimenezo zidatuluka sizingagwireso ntchito zikomo kwambiri olemekezeka anduna ndimauzidwa kuti tidakali ndi maminitsi ena angapo chifukwa tili ndi zimafunso zambiri makamaka apa sindidziwa ngati pa floor pena kunoko alipo ochulukirapo komabe kwina konso ndikupatsani nthawi to give your closing remarks apapa amphatso uledi akufunsa kuti with rising cost of commodities is it not ideal akufunsa ndiwo is it not ideal to start paying a little something to health services e.g. a minimum of 1,000 kwacha so that at least some basic items might always be available koma an extension to the same question munayankhulapo kunena kuti kodi mwayamba kuikhazikitsa maodi olipira mzipatala zina popeza amene amagwira ntchito ku zipatala amapezekanso nthawi zina akuthandizira kusowetsa kwa mankhwala ndi zipangizo zina kodi sizipangitsa kuti mmene muyika kolipirako zipangizo zonse zambali naye zizipita kolipirako yambane mwayankha awiri amenewo ndi kutola ena ifango ndonjezera kumene nthawi iyo ndimaona ngati nthawi yathu zikomo kwambiri loyamba funso lochoka kwa mphatso amene anena kuti poti zinthu masiku ano zakwerakwera komanso kundunaku
kuti mwina timadandaula kuti nthawi zonse ndalama sizitikwana kuti bwanji ngati boma titayamba kulipiritsa kuti mwina aliyense azilipirako minimum fee iwo atchula ya 1000 kwacha. Zikomo kwambiri amphatso chifukwa cha ganizo limeneli limene muganiza kuti mwina lingathandize ngati boma panopa mmene zilili pa strategy yathu nkhani yolipiritsayi kwa vanthu palibepo. Tikudziwa kuti zinthu zikuvuta komanso tione nkhani za umoyotu ndi zinthu zonena kuti nthawi zina zimakhala moyo ndi imfa. Nde simungati kuti munthu asalandire chithandizo chifukwa kuti wakanika ulipira 1000 kwacha. Ayi ndekuti tikatero amalawi ambiri apululuka. Akapululuka amalawi ambiri ndekuti ngati dzikonso taluza chifukwa kuti dziko liziyenda limayenda chifukwa cha anthu. Nchifukwa chake pakana pano mmaona kuti timapereka simankhwala ulere mmalipira aba amalawi nanga simankhwalawo timagwiritsa ntchito misonkho zanu ndesi zaulere mmalipirabe chifukwa misonkhano ndimene timakwanitsa kugula mankhwala timakwanitsa kulemba madokotala anamwino ndi ena osiyanasiyana nkumalipira masalari. Chachikulu chimene tikulimbikitsa ndi chomwe chija chimenenso choyankha funso la namba 2 lija unena kuti koma pali enanso akamberembere pena zimabvesanso chisoni chifukwa amakhalanso anthu ogwira ntchito mchipata momwemo amene amapangana ndi anthu akunja nkumaba mankhwala kumene enanso kuba roach machine tinamva kusanja wiki yatha munthu wathu amene kupanganso konaivi ndi anthu ena kunyamula gene expert chimashini chachikulukulu chimene timagwiritsa ntchito kuti tiunike TB tiunikenso HIV AIDS chimashini chimenecho uchinyamula kupita ukapinyulitsa kunja. So zimenezi zimene ndithu lidakali vuto lalikulu munthu namu lakusowa kwa zinthu lakusowa kwa mankhwala ndipo izi tidakayesetsabe njira ndizi kuti tipeze ndithu lasting solution yonena kuti zimenezi zisamachitike. Ambiri achotsedwapo ntchito ambiri amangidwapo komabe niyesa kuti sitidafikebe poti tsopano tikhale pasi kuti atsono zinthu ziyenda bwino. Ayi nkhani ya mapengi wodi mujana kambira unena kuti zinthu zogwetsa ntchito ma x-ray machani zizikhala zimodzimodzi apapatere ndekuti munthu yo kulipira amangolipiratu ndekuti ndilumu basi. Anthu ena amangofuna comfort ndi imene zilili kuti ine sitifuna tikakhale muja muli mabedi 10 or 12 ayi tifuna kachipindako so lipirako ndithu amangolipira chipindacho koma mankhwala china chilichonse madokotala ma x-ray zipangizo zonse laboratory ndi zomwe zija. Koma chimene tikulimbikitsa njonena kuti kandalama kamene azitolera kuku kazikathandizira chipatala chonse chija. Kuchipatala kumakhala zambiri zimene zimachitika timafunika tidyetse anthu timafunika titani pali zambiri zimene zimachitika kuchipatala kuja kuti ma services tilipire madzi tilipire magetsi zindizi ndiye ndalama imafunika. Chifukwa chake kuti ngati pali mpata onena kuti wina anena kuti 20,000 ndene ndizilipira lumu izilibe kanthu bora ndikhale ndika privacy ife tilandira 20,000 koma 20,000 ndiyonena kuti imeneyo ithandizenso pa chipatala pomwepo pogwira ntchito zina ndi zina. Zikomo kwambiri. Humphrey Chatenga, I like this question. In 2020, the government of Malawi launched the book Eat Well to Live Well, Malawi's Guide to the Prevention of NCDs, aimed at promoting better health and preventing non-communicable diseases. However, the implementation of these guidelines appears to be lagging. What steps has the government of Malawi taken to ensure the effective implementation of these guidelines, which have the potential to significantly prevent and manage non-communicable diseases? Ndiye alimbikani tambala akufunsanso kuti wamwansambo kunkhotakota pali chipatala chimene chimatchedwa m'mabukumo kuti tse rural hospital koma zipangizo zokhalana ndi rural hospital chipatalacho chilibe. Kodi zimenezi zimatani ndati kwa akabudula kuzula dzino amapereka 3,000 kwacha. Kodi mtengo umenewu mudaukhazikitsa kuti kuzula zino ndi 3,000 ifo kwina amazula pa mtengo wina koma kwa akabudula akuti 3,000 ngati ufuna kuti dzino lichoke. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo. Funso loyamba akuti tinapanga launch chama 2020 Eat Well to Live Well kuganza kuti kunali ulimbikitsa pa nkhani ya zakudya kuti kodi tizidya zakudya zotani apapa kuti tikhale ndi moyo wabwino. Tsono pa nkhani yakudya iyi olemekezeka nthawi zambiri anthu timaganiza kuti chakudya quantity koma kwa ife sikhala quantity, it's more about quality.
udya zakudya zotani sinkhani yoti ayi mwina ndajamita ndafolo ndekuti ndadya bwino ayi nkhani simeneyo ayi nkhani ndiyakolite zimene wadyazo kodi kolite yake zikupatsa moyo wa thanzi zikupatsa mavitamini maprotein zina zizonse zofunika mthupi michere mashuga amene amafunikira mthupi kuti ukhale wabwino ndi nkhani imene makambidwa yapa iyi ndi nkhani yoti sitinafikepo nakambaponso kale kuti ndithu ma NCDs tukambawa ambiri ndiyoti tabweresa tokha chifukwa cha behavior zathu zakudya zimene tikudya zakumwa zimene tikumwa lack of exercise ntchito imene timagwirira timatani mukuona kuti zimasana kwambiri kuti mupite kumudzi olemekezeka mukapeza ndithu gogo wa 69 or 70 akanayenda akanali ndi mphamvu amalawira 5 o'clock wadzuka wapita kumunda abwerako kubwera umeneko waphika maungu ake adya maungu wathula nkhwani wake apanga zimene zija basi panopa kuli nkhululu ndiye kuti nkhululu azika yapo zubwataso pamene popo moyo thupi lija losangalatsa uona kuti ayayi koma zathu komanso full of energy kusiyana mwina ndife amene antawuni muno oti tikapanga exercise ndekuti mwina katukula ma step katutani koma zinthu ngati zimene zozo so eat well to live well it's more about the quality of life the quality of the food which we eat my exercise getting fresh air osangokhala mu air koni ayi zimene zisingatitandize ngati tapeza bwino sikuti basi daily mafanta atatu patsiku majani ayi zimene zija zina zindi mashuga osakhala bwino amene akubweretsa matenda ambiri m'matupi mwathu funso lina kwa masamba kuti chipatala koma kuti sana chitchule dzina ndikuti limene nditenge ndikafufuze kuti kodi chipatala chimenechi chimene chitchedwa kuti Rural Hospital kwa palibe chilichonse ndi chipatala chanji ndikuti funso limene alimbikani apa mwachita bwino mwatipatsa homework kuti chimeneyi ndichite kalondolondo funso lina la kulipirisa ma services zoonadi olemekezeka nkhani dzulo lokhali mwina ndandaka ma message awiri atatu ena amati kubwaira awalipirisa ma mask kodi agulitsa 200 kwacha chinanso akuti agulitsa malisiti achani apa mukuti uku kwakabudula kumitundu awulipirisa uchosa mano 3000 kwacha ilili ndi vuto limene likuvuta kwambiri mzipatala zabomamo tuyesa ndithu kulimbana nalo kuti kodi lingathetse bwanji muchitika chinyengo akuti anthu amazoti yayi olo kuti tikuthandizeni olo kuti kungoonana mwina dora kuti yataikanika 5000 mu health passport zimene zosakhala bwino sona pempho lathu ndoti anthu ambiri nangati mangodandaula koma kuti sipano tikhale ndi umboni weniweni mwina zimativutirapo pali ndifuna ndikambe zinthu ziwiri olemekezeka ma district hospitals mwathu tidapanga introduce ma ombudsman zimene ndiganiza kuti ambalawi ambiri sadziwa kuti pachipatala paja pamakhala ombudsman ndithu ntchito yake ndiyolandira zodandaula zathu zonse zimene taziona pachipatala pamenepo amakhala ndithu ofesi kwake ndiponso ndi wa independent ndi adokotala iye amagwira ntchito zake koma ntchito yake niyeni ndionera kuti ngati mwina adokotala sanatiyankhule bwino tano kuti watirakwira kandinesi kayakutani dandaulo limenelo mmalo moti tingokhala kasikasi usiwana kolowera tikamuuze ombudsman ndiye ndifuna ndilimbikitse amalawi kuti chonde pali ndithu ombudsman ameneyo tiye tigwiriseni ntchito kuti ngati tili ndi dandaula chifukwa uja ali nkuthekera kofufuza ndithu iye uja akafufuza zija zimabwera mujamanena kankumediko kaso kunese zikaso zimabwera umene uja nkukafufuza anthu ambiri ndithu ena amene achotsa ntchito zimakhale kuti dongosolo lake limeneli zimatithandizira kuti munthu uja dandaulo lija tilitsatire bwinobwino chinanso amalawi ambiri madokotala athu pasukano ndi manesi athu amavala ndithu name tag wina ngati wakupanga ni chani ndiangolembango ni dzinalo muzipatsa dzinalo panopa timalimbikitsa kuti iwe lemba wina aliyese akandiona okhombeza kandodo ndi amene wakupana naye neti ndikuti pachina chake chikapangika mudziwe kuti ine ndakumana ndikhombize kandodo zimene zizi zimalimbikitsa cholinga tifuna titetezane ifo tikangoti iyayi koma manesi amenewa ngati kuti onse sagwira ntchito bwino madokotala ngati osagwira ntchito bwino pamenepo opanga izizi zachinyengo ndiochepa kwambiri koma tithandizaneni ndithu tifuna tichitidwe umenewu uthe kumene ndipo inuyo amalawi inuyo ndi amene tikudalirani kuti inuyo ndi apolisi athu kumudziko chifukwa inuyo ndi amene mmadziwa komanso koyambirira ndakamba kuti chipatala chilichonse chili ndi komiti mukomitimo muli anthu akumudzi ndi apa chipatala komiti iso imeneyiyi tiyigwiritse ntchito kuti ngati wina apanga zachinyengo amene apangira ukuku kankwakabudwa kankomiti ndi kulipiritsa tipite ndithu komiti imeneyo kuti inu wakutuja andilipiritsa ku dento kupakatotsa mano andilipisa 3000 zimenezi zikatifika ife munthu uja tithana naye koma chachikulu tithandizane kuti zonse tiudandaulazi
tizidutsitse mu ndondomeko zabwinobwino zimene zingatithandize feyo upanga kafukufuku ofunikira kuti mchitidwe umenewu tiuthetse ndithu ife amalawi ambiri akuvutikana nawo ena amapita kuchipatala opanda china chilichonse ndiye kuti akakhale kubwezedwa sanitary service poti sanapereke ndalama ilo ndi tchimo kuno ku Malawi ma services athu siolipirayi zikomo kwambiri. Mu mphindi 10 zimene zatsalazi honorable minister kuno kunema boma la Salima munabwera kudzatsekulira chipatala ndipo panopa anthu akulandira thandizo, koma kodi mukudziwa kuti thandizo lakumapereka nkulekeza malire 12 koloko kuti ukabwera 12:30 sukuthanso kulandira thandizo? Akufunsa achande maole kuti iwo ngakusalima kumweko. Mafunso enawo ena aja ngama interview omwe aja awubwerabwera komanso ena ngolirirabe kuti madongosolo ena anthu ogwira ntchito akusowa kumadera kuti allocation of health personnel. Jean Mbite akunena kuti kodi ma district ena amakhala ndi maofisi alambiri ogwira ntchito za umoyo kusiyana maboma ena, mumayezera zipangizo zanji kuti district iyi kukhala anthu ochuluka, district iyi kukhala anthu ochepa? Mafunso amene angamalizirewo ndi amenewo. Kuchokera apa ndiona ndi will do the closing formalities, then tikhoza kuthokozani kumasulani. Zikomo kwambiri honorable, komanso tithokoze amene atifunsa mafunso. Ndiyamike kwakulu ino mwakambaza kwa anema kumene tinakatsegula chipatala chathu mwezi watha. Zikomo kuti chipatalacho chambugwira ntchito, koma zotseka 12:30 zo ndithu dongosolo lake ndi kweruka ntchito ndi 5 koloko ndithu. Komanso kuntchito la za umoyo ndionena kuti oloto weruke 5 koloko koma pamakhalabe wina amene amakhala pako kuti ngati matenda abwera olopatapita ma 5 matenda abwera 6 olo 7 koloko munthu uja timuthandize. Ndesiziloledwa kuti munthu abwezedwe kuchipatala kuti chipatala tatsika. Zikomo kuti mwatiuza zimene zochitika kumeneko ndi kuti zimenezi tizilondolere kuti mchitidwe otero tuthetseretu anthu asadakhazikike kwambiri pa chipatala pamenepa. Funso lina kuti kwina kuli azaumoyo ndikuganiza kuti mwina kukamba za HSA kwina kuli ambiri. Yes, honorable, kwambiri nambala ya anthu ogwira ntchito kwakukulu timatengera ndi population o catchment area imene ili kumeneko. Dzuloli ngati nali kunchewu pa chipatala ali ndi ma HSA I think amati alipo 68 kwa population yake over ndiye ikulu ndithu. In fact 68 also ndoda uchepa. Malamulo a World Health Organization amatiuza kuti anthu 1000 ali wonse akhale ndi munthu mmodzi ogwira ntchito. So usonyeza kuti kumalawi kuno ngati iko 20 million, you can do the maths kuti kodi anthu ogwira ntchito chipatala amafuna kuti akhale angati. So panopa ndithu we are trying to decrease that ratio kuti we have to increase the efficiency of our services. Chifukwa panopa amazoka kuti mwina dokotala mmodzi mwina amaona anthu 3000 or 4000 ndi mene manambala zathu alipo. Tusaiwaleso kuti anthu asadzakhala sokwana chifukwa chaka ndi chaka kumalawi kuno ngati katengera ana obadwa about maybe 600 between 600 and 700,000 every year amene nambala imene imakwerera population ya kumalawi kuno. So you can imagine kuti ngati pa chaka tonjezera anthu 600,000 ndiye kuti azaumoyo tinafuna kuti talemba ngati just to cater for that 600,000 ngati tufuna ratio ikhale 1 to 1000. So mukaona kuti gap ikadalipo ndithu. So zimenezi zimene timatengera tikafika pamalo kuti uyu kodi catchment area yake ndi bwanji, chipatala chituika papa kodi muli mabanja ngati. So we know the number of households amene ali pa chipatala pamenepo, kodi pa chipatala panepa gulu la azimayi oti atha kubereka ndi angati tidziwenso nambala imeneyo, kodi ma under 5 ndi angati tidziwenso nambala imeneyo, kama zigogo ndi angati tidziwenso nambala imeneyo. So zimene zija zimene zimatipatsa thuzi kuti mmene zilili kuno at least mwina ma HSA olaza moyo oluma community nurses kama midwives akhale mwakuti
ndiye mukaona kuti sizingakhale za uniform ayi chifukwa kwina timaberekana kwambiri ukapeza kuti kuli tiwana tambiri ndio tikufunikanso anthu ambiri kwina ukapeza kuti ayi population yake yoti ayi ndithu zabwinobwino zija kuli akulu asaizi abwino kachani manageable population ndio mukapeza kuti mwina kula anthu ochepa kumene koko koma ifeyo ndithu policy guide policy athu ndimene yoyo imene timatengera WHO kuti the target is every 1000 azikhala ndi one healthcare worker ndi kumene tufuna kuti tidzafikire kumeneko. Olemekezeka tuthokozeni kwambiri chifukwa cha mayankho amene mwapereka komanso information yomwe mwatipatsa imene tikhulupirira kuti yathandiza kupereka chithunzithunzi kwa Malawi kuti kodi unduna wa zaumoyo boma likupanga chani. Mwanenapo kuti chiyambireni dziko lino sipanapezeke nthawi muzaka zochepa imene ogwira ntchito mzipatala adalembedwapo okwana ngati imene achitikira pano 22,184. Mwakambaponso kuti mapulani alipo kuti mulembe ena ogwira ntchito okwana 6,700 amene ena mwa iwo akhala okuti ndi ma upgrades aja amene apanga upgrade ndiye mukuwapatsa ntchito yenera maphunziro amene apeza komanso ena akhala anyuwana amene mukuwalemba kumene abwere mu system ena akhala ma promotion koma muli nawo 6,700 amene mukulemba. Makambapo kuti zipatala tsopano pa 900 zimene mudakhazikitsa program ya president kuti zimangidwe kuchitira kuti anthu asamayende mtunda wopitirira 5 kilometers padakali pano mukuthamangira 200 zimene zamangidwa ndipo zina zikutsekulidwa ngati chakwanema chimene mumatchula apa. Mwafotokozera kuti nkhawa zisakhalepo chifukwa choti maubale ena adakalipo amene muli nawo mwanazoti pomanga zipatalazi mwachitsanzo mabungwe ngati JTI, Red Cross, Global Fund komanso Press Trust akuthandizana ndi boma la dziko la Malawi. Cancer Center mwati tsopano anthu amene akuvutika kapena amavutika ndi matenda amenewa malo mapita maiko akunja tsopano azithandizidwa konkuno ndipo zambiri pa Cancer Center project padakali pano zachitika. Nkhawa ya mankhwala kuti kodi mankhwala alipo okwanira komanso apezeka okwanira from 36 billion kwacha budget allocation chaka chatha mukuti chaka chino tsopano ndalama zopita ku mankhwala zakwana 42 billion. Tikukhulupirira kuti mankhwala amenewa ena saola komanso ena sachitidwa kambirembere. Odandaula kuti kuchipatala kumakhala madotolo otukwana ndi manesi otukwana akunena kuti mwanena kuti kuli ombudsman pa chipatala paja kuti ngati wina otukwana angoyenda chakuseriko ampeza ombudsman amene akhoza kumpatsa madandaulo awo. Tikuthokozeni onapo minister chifukwa chokhala nafe ndikupempheni kuti mukhoza kutsanzika kapenanso nkupukuta thukuta ngati lilipo teroni. Zikomo kwambiri honorable Konkuyo ine ndithokoze kwambiri chifukwa munatipatsa mpata umenewu danga limeneli kuti tifotokozere kwa mtundu wa Malawi kuti kodi unduna wa zaumoyo tikuwatumikira bwanji ntchito zimene tikugwira ndi zotani kodi masomphenya athu ndi otani komanso zinatipatsanso mwayi kuti nafenso timve kwa Malawi ndipo ndakukondwera kwambiri kuti unabwera mafunso ambirimbiri kusonyeza kuti Malawi ali nafe chidwi ndithu kuti zinthu azipange improve zinthu zitha kusintha tikamalumikizana chonchi pakati pa ife akuza moyo komanso ndi Malawi ndi tiyamike kwakulu chifukwa cha program imeneyi. Pali zina zambiri olemekezeka niyesa tikhulupirira kuti mwina tsiku linaso muzatipatsanso mwayi pali zina zambiri zimene zikubwera mwina imodzi imene tingangotchulaponso imene mwina dzakamba okhaso a president koma pali program imene tifuna tiyambe posachedwa apa nkhani ndija munakambapo anakambapo za maambulasi kuti maambulasi tu sakukwanira kodi zikukhala bwanji kumudziko. President athu atapita ku America anakapanganaso anakakambirana ndi a Vodafone ndi mabungwe ena kuti atithandizire kumbali imene zono imene tikufuna tipange olemekezeka program yake ndionena kuti ngati kumudzi ino pajama chokera kwa Kasumbu kudetseti kupeza kuti kwa Kasumbu kudetsa kuja mayi oyembekezera mwadzidzidzi matenda ayamba koma nanga siku mene kuja madikira kuti ambulance ichoke ku district hospital zono kwa Kasumbu kuja nkutali kwambiri ndekuti munthu etandisa ambulance ikagwe kumene kujako pena izizi sizidikiraso munthu hayi zimangochitika. So pano pa program iyi ndionena kuti kumene kujako kuli anyamata ama center ama taxi ambirimbiri kumene kujako program ija tizigwisa ntchito anthu omwe aja kuti iwowo azititengera odwala wathuyo nkubweso chipatala ife yaboma kwalipira ndeto program imene ndekuti ithandizira kwambiri kuti munthu asamachito dikira ambulance ayi koma tizimuthandiza. So tayiona kuti ndithu ku Tanzania zathu adayamba kale koma yuthandiza kwambiri ku Kenya opanga kale zuthandiza kwambiri makamaka kumudzi panopa umatenga anthu amene ali magalimoto awo
amatolaji kumanyamulira amene aja panopa ndimene makamaka ulimi wayenda bwino ngati kwathu kasungu chifukwa tifoja anayenda bwino kwambiri anthu agula magalimoto kwambiri mmamidzi kwachilo matambe kopeza kuli magalimoto kwakadifula kopeza kuti kumudzi kwenikweni koma kuli galimoto kumene kuchako galimoto imene ndikatili kwakadifula ndo chipata chako akadifula kumene kuja kuli matenda ofuna kuti apite ku Kasungu District Hospital savutikanso nkupimba foni ku District Hospital iyi nyamula ambulance ayi konkuja kula nyamata amenewa ali magalimoto amenewa tizagwiritsa ntchito titengeni odwala mukatisire kuchipatala apopo ndiye kuti tuthandizana ife tumuthandiza uyu mzika wathu amene agula galimoto koma yeso athandiza odwala wathu ndiye kuti aliyese pamene batani zomipimdirira so ndi ma initiative amene wawa ndiwonso ndapempha Malawi ngati enaso ali panopa we have to be very innovative amene akuganiza kuti pali zina ife koma mutamangako chonje zizi ife zitha kuti zizi izizi anthu amalipirisa kundunako ngati mutangopanga ka program yakaka ka initiative yakaka mutaona kuti zimene zasika we are very open ndipo nditengepo mwayo umenewo chifukwa ena ali ndi ma ideas titi ma brilliant student akumubasa akuchani amene ali ndi njira zina kuti ife we know how you can track your people kuti aziti 12 koloko 10 koloko 8 koloko wabwera chipatala waberuka 5 koloko nakasichi naso anthu amadandaula zimenezo tinapita 7 koloko sanatsegule mpaka 10 koloko odandaulayo ali kunthalire ife sitili kumene koyo how do we track them so let me also challenge our young ones panopa anyamata athu ndatsikana athu ndoganiza kwambiri if they have got innovative ways of improving the service health service delivery let them reach out to us and then we can sit down and talk otherwise tukambikeni kwambiri olemekezeka chifukwa cha mpata umene munatipatsa. No, thank you very much honorable minister tikuthokozeni kwambiri komanso tithokoze onse ma PS athu kuchokera ku ma ministry osiyanasiyana amene munakhala nafe komanso anzathu olemba ndi kulutsa nkhani osayiwala anzathu amene mukutionera ku nyumba amene somatithandizira kwambiri to shape this program kuti ikhale program yabwino kwambiri sabata yamawa tibwerenso pano kuti kodi boma likutinji anduna as a higher education musanabwere naona funso lina apa akunena zoti izo ndiye mufotokozera koma koda kuti nanga masukulu kwathu kuno anduna higher education ali kuti ndi mata amenewo palibe sindifunsa funso limeneyo koma always nice to have you around bwalo anu likubwera kuti muyankhe mafunso amenewo masabata amene akubwera tikuthokozeni kwambiri ambuye akudalitseni have a blessed day. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.